Hello friends, lamsogo narok jot tonai tonglano tin norong bai katal hain hai central government ni job notification to fike friend narogo video bisite seminar nangmani education qualification salary details burun simi apply khanya basak last date narok jot tono video nayon bisite detail babe kaham ke saimanai nai toni narok aban bagai video no pulan simi paithok jora jot tono detail kaham ke saimana bagai inke friend sanga sile roi sangla simi video digi pulan sung saimlai ni notification burun simi hoka notification khomani mongka kai Central Bank of Indian simi official notification khor fake friend o jago barar ha kotoni jot to hastani lukrong ni apply khaimanai bresila jot no o jago apply khaimanai wan nakri friend abun pore sangtabu nugui tongo o jago orong kai apply khlayan date rejakai apply khlayan date nga ko jago 1 tarik 7 2023 ni simi sangjaka tai or last date nga norok nugui tongo 15 tarik 7 2023 পর্যন্ত রিরকা অম নরং তেব বারি রিফান্ড মান পিরো ডেট ফ্রেন্ড o jago tentative sirka friend ke abon pore han hai o jago tentative date omke nong ni o jago exam hanai o exam ka ke August mas ni 2-3 sapta ni bisingo norok no o jago exam na harima nong ko friend om to syria mane to syria ngi mano o date ni bisingo am hai hanai brok sair ka abon pore o jago sangtabuk thik tolo nugu tongo mangka o jago detail vacancy tai category wise o jago busu busu phage oro detail sirka friend category o sungnugu tongo o jago ke manager post ni bagai o jago job na harjangnai tai o jago senior stirong bagoro 75 ta total vacancy phai sok phakya o bahai kana jot category milogai o jago 1000 total vacancy phai sok phakya gofren abon pore sungtaw yang truk truk te bo kaham ka naitrene tai tam rok brok o jago sirka tai abon pore sungtabo o jago nugui tongo moke eligibility criteria o jago bharat ni nagorik ke apply klaimanai tai onyo desh ni borok o jago apply khaimanai borong ni ko jago alada babe oro criteria sei rejak angka friend sungtanangya sang bharat ni nagorik ba abon pore thik tolo sung nugui tongo mongke or detail of education qualification sei jaga friend o jago norni rungni mari bosan nangnai obo norok nugui tongo tabo station nai oro pulian sung nalian post ni oro nong puliap saka manager ni o jago post phai sok wajak tai o jago vacancy 1000 ta tai norok barar hakotni je kono hasyo norok ni posting klaimano tai abon pore age sirke age singkan norok ni o jago lekha jangnai 31/5/2023 ni onusare norok ni 32 bosor sai bisi norok ni umor ngai mangla qualification ka sirka friend abon tik tolo norok nui tongo oro ke degree bara hakotni je kono jago jori norok kebo degree khlajak tongke norok o post ni bagai apply khlai mannai kabon pore sang nugui tong phiro hai ore experience ni somonde sirka friend norok norok 3 বছর ni experience sangka je kono private sector o jori norok 3 বছর ni officer hisabe kam khlaijak samung nongni knowledge tong hangkai norok o jaga apply khaimana hai ko norok no han hai rifiko jaga 6 বছর ni norok as a clerk hisabe je kono private sector bank of na jori norok khlaimani knowledge tong hangkai norok o jaga apply khlaimana ke friend obviously norok apply khaji jaram hai experience angjak norok obviously apply khlaiji tai abon pore sangtabu yang tebo naliane nangmani tebo sijak o jaga norok nugu tongo orong ke age lehison norok no o jaga tebo umur bo bari jaga friend sung afro je thajingo naimani pulya kisisa oro songsai mano aro 32 বছর sai bisi ngi man glak sairka o jaga norok khai hai o jaga umur bari rifikan norok no friend 32 bai norok oro 5 plus kai 37 বছর ngi jongpon norok o jaga apply klaiman nai ke belai khana kaham kok friend o jaga sung aborok to kaham kon saiman kaun pore sung yang tebo naliane norok nugui tongo jaga mohga ke o jaga norok ni busuk salary mane maya o borok oro details ke friend salary ke norok oro mannai 48117 simi norok o jaga salary mane changnai bhai koste hoste norok ni salary bari thanai ke friend o jaga selection procedure oro sirka friend norok no jaga online written test ngai tai personal interview ni bising norok no jaga select khlaijanai ke friend norok clear khana kha khlaio abon pore sangoro online examination bagi o jaga sungtam nugui tongo syllabus rok sirjak oro pulya o sung nugui tongo moko banking ni o jaga norok no 60 question sungjanai kaisa question ni mark ge khlai rejak khanong no friend tai 60 question oro tai abon pore oro computer knowledge ni 20 question sungjanai bai ke oro total mark 20 abai ke o jaga tekse norok nugui tongo o jaga ni bahanyo 20 question sungjangnai tai o jaga 20 marks o bhai ka norok no jaga total or mark 100 ni question sungjangnai tai norok o jaga kaham ke exam different tai o jaga norok time rejak 60 minute exam ni bagai ke friend obviously norok kaham ke pore khonyai norok exam reading abon pore sang bhai ke o jaga
exam rwnai sini thai borong nai exam rwnai aborok bwsango video ni bisingtwi bebang kaham khe details saimannai aboni song taboro kite kisa nalien friend norok nugui tongo application fee ni somonde sirjaka schedule tribe rok o jaga o 150 taka rang nangnai GST soho orok borok sanka aboni pore all other category rok bagui borok sirka 850 klai borok oro jaga application fee nangnai GST soho hwnkhe friend aboni pore general instruction rok no rok o jaga o kaham khe tesa poroi naina khe naimano friend ang ono video ni description box link rirwano umrui thangui norok notification download khlai obosai naimannai tai ang ano video ni description box apply khainani link rok bo rirwan hwnkhe friend swng tabuk yang tebo je main oborok swng tabuk tebo najini jongkho baikhe o jaga o exam wngnai baikhe o jaga exam barnai oborok no bo hwnkhe friend aboni songoro tekaisa nugui tongo oro baikhe apply khainai apply khlainani date hwnkhe norok no ang puilap saka oro 1 tarik 7 2023 ni simi 15 tarik 7 2023 pojonto rirka omo barifan mampir friend tai o jaga norok nugui tongo o jaga o baikhe o jaga apply khlainai kaya borok o jaga details sirka friend norok o jaga nugui tongo borok ni official website o website tini norok thangani apply ma khlainai hingke aboni pore swng tabuk yang mode of payment or sirka friend norok no je application fee sanmani o application fee norok o jaga o UPI haike net banking ni bisingtwi norok o jaga o pay khlaimannai friend norok busi khana kha khlaio aboni pore swng tabuk yang tebo naliano friend norok o post ni bagui apply khaina bagui norok tam document nangnai abo borok oro kaisa jotoni clear sirka friend norok kaisa naisang siri friend ang oborok no asuk detail bai sana thaliya tamni bagui hingke belai khe video logoi thanai aboni bagui nai gabon pore swng tabuk call letter ni somonde nugui tongo norok no o jaga exam tonna hinani kok tongo august ni 2-3 ni bisingo no aboni pore swng oro nugui tongo norok ni exam no swkang norok no call letter ni bisingtwi saklai rijaknai norok ni exam center borok nai norok bo thaio thangani exam maraini aborok bo borok bebang no detail norok ni call letter ni bisingtwi no joto no details sairnai hwnkhe friend norok kha khlaio clear wngkha na friend aboni thik tolao oro siripka friend norok call letter borok mannai abo borok oro clear khe sirka norok call letter mannai borok ni bank ni website norok thangani call letter download ma khlainai aboni bisingtwi norok no bebang no norok ni exam ni thai rok center rok joto no details sairnai bismillah friend norok no sairka o jaga o borok ni website thangani norok gono check khlai tongnani bagui bo tei abo simya friend o jaga o tei onyo kuno mutui norok no call letter bo hojaklak norok call letter manai sudo o borok ni official website oboni bisingtwi norok download ma khlainai tei kuno jaga tei norok call letter manglak o baikhe borok o jaga o kaham khe bo details sairka friend o jaga tei clear website ka jori norok kuni kisu bejal wngui phano norok call letter download khlaimai yang jokha borok no oro question khlaimano borok ni o jaga o contact help khainani bagui borok sairka friend norok obosai borok no songhorui mannai baikhe call letter download khlai mannai ba maya aborok no toinai tini video asungsini friend norok naitongni paithago belai kheno hambai omo haikhe ani channel ni bisingtwi norok sob somoi Bharat Hakotini government ni job notification Tripura Hasini government job notification manai tongnai phone bagui ni subscribe khaiton dona channel no jefrang video upload khai upload norok notification mana bagui bo bell icon no press khaiton di hingke asungsini tini video norok naitongni no paithago haini hai belai kheno hambai।